lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shìshv̀nlv́m dvngnøng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zì we rvtø̀ shvlá dòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 38 cì kèní 42 cì. Yonaò mvshøl pvrà. Dèní mòngkà taq dvrá svrarì nvng Parisi tiqmaqí kàngpè Yesu svng shálv́m mvshøl pvrà røtshìe wa we dvng íe. Kàngpè Yesuí angmaq svng Yona ang mvshøl pvrà wa mv-í nìnø angmaq svng dvgá shálv́m mvshøl pvrà tiqlòng gø mvdvtv́nlv́m íe wae. Kv́mnøt tvrà dang nø shálv́m mvshøl pvrà mvdv̀mø rvnaqe. Kàngpè Yesu nø Gvray jø̀ngjǿng vl we shálv́m mvshøl pvrà tiqlòng gø mvdvtv̄n we svng kv́m we dvng íe wa we svng nøngmaq nøt dòng taq zv́ng ràe. Wekvt dvrá svrarì nvng Parisi tiqmaqí ang svng shvrapèá nà taqkèní shálv́m mvshøl pvrà tiqlòng nøngmaq yv́ng mvyǿe a lòe. Angí angmaq svng a lò nø mvgvm nø dvchvp mvrà wa mvrìcèrìé. Mvrìcèrìí nø shálv́m mvshǿl pvrá wa láòe. Wedø ínìgø kà dvtutshú Yona ang mvshǿl pvrá wa mv-í nìnø angmaq svng dvgá shálv́m mvshǿl pvrá tiqlòng gø màdvtv́nlv́m íe. Yona nø ngà kàngmè pvwá taq vshø̀m ni vshø̀m yaq vl yv̀ngì tiqdvchá vsvng angcè pè gø rvgaq shvniq rv́m taq vshø̀m ni vshø̀m yaq vllv́m í longe. Kàngélv́m angni taq Niniwe vsvngrì rip long nø ya mvrìcèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani Niniwe vsvngrì nø Yonaí dvshá ngò kà rvt nø nøt língshì yv̀ngì. Hu, Yona mvdv̀mté ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngélv́m angni taq tvnuni kaqò koqkv́m mè rip long nø ya mvrìcèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zøtnøt kà tashì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtang tong kèní dì yv̀ngì. Ku Solomon mvdv̀mté ring we tiq pè yayv́ng v̄le wae. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Nv̀mpv̀ng nv̀mlat nvng lv̀ngdø̀m gø í we pv̀n mvnshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we shvngø̀mré ò angkàng. Cit màvl shanshér nøt mv̀ngshèr vnvp we vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Yehowa nà ò mv̀rdv̀ng taq lé mv̀nshàì we mvrà rì gø nà ró ashà. Oqà íe, gønshaq angkàng dvmø̀e. Pv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. Oqà íe, shóngnøt angkàng dvmø̀e. Dvmø̀ svng wà nvn nvn nolv́m íe. Oqà íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. Oqà íe, ìshøt angkàng dvmø̀e. Dvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvringlv́m íe. Nv̀mpv̀ng Vkàng nv̀mlat nø lv̀ngdø̀m gø í we, pv̀n mv̀nshú cúnshì Yehowa. Rvcv̀ng cèrì kaq èshòng èró í we, shvngø̀mré ó angkàng. Cip màvl shànshér nøt mv̀ngshv̀r shvlá we, vyv̀ngré angkàng Yehowa. Ni vrv̀m yaq vrv̀m rvtø̀ rì vdòng, cúnshì dèzv́rshà we Yehowa e. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq èmv̀nshàì we, ràrì gø nà ró ashà. O a íe, gønshà angkàng gvmø̀e, vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shóngnøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvn nvn nò lv́nge. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvringlv́m íe. Nøngmaq Yehowa mv̀rdv̀ng taq lè mv̀nshàì we, mvràrì gø nà ró ashà. O a íe, gønshà angkàng gvmø̀e, vbv̀n yv̀nggùng í cúnshì dèzv́rshà rvt. O a íe, shvngø̀mré angkàng gvmø̀e, gvmø̀ svng wa nvn nvn nò lv́nge. O a íe, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq svng èroshà nø tvrà èshølshà rvt. O a íe, ìshøt angkàng gvmø̀e, gvmø̀ bø̀ng svng nvn nvn shvringlv́m íe. Akvt nø shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we tiqtiq tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Dìngku dang dvtit tvle we tìyø rvtø̀ taqkèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní rá tiqkvt dìngku dang dvtit tvle we tìyø rvtø̀ taqkèní mv̀ngkang vrashìlv́m dang svng dvtit tvlelv́m íe. Dìngku dèpv́ngshì we nv̀mlat kèní ang dang dang angpv̀npv̀n taq mv̀ngkang màvl we nø mví long we íe. Pàwálv́m wa nìnø tagǿ nøt mvcø̀n taq bø̀n we mv̀ngkang rì dvdvm ò rì lvpat rvtø̀ màbúng we rì taqkèní gø mv̀ngkang vl long we íe. Dìngku shø̀nggv̀n kèní mv̀ngkang rì tuq rà dø dvdvm mvrǿn we mv̀ngkang rì gø vl long we íe. Wervt mv̀ngkang rì svng jot lúnlv́m nø Gvray mòngkà taq nònggùn zi we íe. Gvray mòngkà svng dø̀ngjǿng ni cà nò nìnø mv̀ngkang rì svng shvlá vtvng shvnim jollv́m íe. Nvmbat tiq taq Epesu 4 tut 25 ciq wervt nø namaq kagǿí gø vyà lòng zv́r èchutnøng rvmnvng svng kadøng wa èshø̀nnøng pàwálv́m wa nìnø nøngmaq shvngbe nø tiq góng taqò dvgv̀ng rì wa íshàe wa tiqdvchá dìngku dang taq mv̀ngkang rì bø̀n rà ke rvtø̀ lushì nø mv̀ngkang rì svng dvdvm vrashì ràe. Mv̀ngkang í rà taq vdèí dvdvmò wàò vléshì we rì svng dìngku pè dìngku mè kà døngman dø shá høq shǿn dvtanshì ràe. Dìngku vdóng taq í we kà døngman we kà shvla we kà rì shǿn dvzaqshì rà we íe. Shv̀mná rí daqke gø tø̄nshì shvnímshì nø kàbyo cèó shø̀n nìnø mv̀ngkang rì gø mvbø̀n vrv́m vrálv́m lúnshì daq we íe. Dvdvmò wàò bø̀nlì ang dang dang taq dvdvm màbóng màrv́m we ínìgø Tiq gǿí dvdvmò wàò taq nøtshø̀m cèí shvla dø vtō mvtúké ràe. Shóngnøt zø̀ng nø vpǿkélv́m gø gvzà vchaknge. Mv̀ngkvng vrake lvwv̄n dø shvzimlv́m dvzaqshì rà we íe. Kàloq mv̀ngkvng ínìgø tiq gǿ nø tiq gǿ kàmàshǿn kàmàtv́ng vl nìnø dvkeke mv̀ngkvng í long we í rvt shvla dø kàtv̀ng kàshø̀n ké ràe. Ngàn nø kàmàshǿn kàmàtv́ng vl mvdá nv́mbat ní taq tiq gǿ nø tiq gǿ vcíng ké rà dv́ng vdè kèní svng pv́ngshì nø vdè dingku pè dingku mè svng shvgùn vpǿ ké ràe. Tiq gǿí dvdvmò wàò bv̀nlì rì taq dvdvm vjáng nøt í shvnímshì nø vcíng ké ràe. Vdè dingku pè dingku mè kàshø̀n kàdvmv̀n rake vdèí wàò bv̀nlì mvzā lòng narò nø nøt lúmlúm í shø̀nkà tāke ràe. Dingku pè dingku mè í long svng wa mvdvdvmshì nø vdè lvpat tiq lvciq rvmnvng tiq góng tiqsha tiq gǿ wa í we svng dvdvmshì nìnø shv̀mná rí we nøt mvshø̀m we mvvl tiqdvciq mungzøl we dingku í longe. Nv́mbat shø̀m taq dvdvm dotdv̀n wàlv́m dv́ng dingku taq wàlv́m bv̀nlì rì svng shvla dø vrashì nø wàlv́m vchaknge. Dvshà yvk nø shvkut shvjaq wàò bv̀nlì dv́ngte nø vjú vrà we í nø dvdvmò shvla we bv̀nlì rì taq nǿnggøp í wa màní nø dø̀ngjǿng wá dvzaqshì rà we íe. Bv̀nlì dang taq vrv́m vrá dvzaqshì wàò nìnø shvla we vjú lòng lúnshìlv́m wa íe. Nv́mbat bì taq dingku taq nøt dvshà we yvkvk ra we shv̀mná rí ra we rì svng tìnøt tiqrá wáshì nø shvzìmò nìnø dingku taq mv̀ngkang yúm nø vrv́m vrálv́m nøtshø̀m nøtbyolv́m lúnshì daq we íe. Vlé yv̀ng mv̀ngkang rì svng angshv́r dø shǿn màdu nø tuq ra rvtø̀ rì svng wa shvla dø dvdvm v́l dvzaqshìlv́m chvk we íe. Dingku taq gvray mòngkà tvrà nvng v́l dvzaqshì nìnø dingku vdóng vl we mv̀ngkang rì svng shvzìm jòl lúnlv́m íe. Wervt pèmè nv̀mchvng rì dingku tiq dingku taq mv̀ngkang rì nø vl we í rvt we mv̀ngkang rì svng jòl lúnlv́m gvray mòngkà tvrà nvng dingku svng mvkup shvzø̀nglv́m dvzaqshàì. Dingku dang dvtit tvle we tvyø̄ rvtø̀ taq tashìnøng we pèmè nv̀mchvng rì shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. dvbvngshú. Kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lutv́me. Tiqbv̀nlv́m màvl shvchucé a lúnìe, lúnshì zìdvng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lutv́me. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø nø shø̀mrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Mvchor dvgvp dvbvngshú. Kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lutv́me. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀mnìgø